Oke, sekarang kita sudah ada di dalam viaduk. Kita lihat bagaimana orang bisa membuat jembatan ini. Dan di atas tempat jalan kereta api. Dengan ketinggian 58 meter ketinggian dengan lebar lebih kurang 192 meter. Jadi kita ada di viaduk. Saya mau kasih tahu di daerah di mana saya tinggal. Saya mau kasih tahu dengan teman-teman bagaimana sejarahnya di viaduk, apalagi di Morle terkenal dengan viaduknya. Dan sekarang mari kita lihat bersama-sama. Oke, tapi ada satu pesan, jangan lupa nanti sesuai lihat video saya, jangan lupa di like, comment, subscribe. Terima kasih. Bangunan yang di belakang saya itu bangunan kantor lurah atau di sini dipanggil Alameri. Di Morle terkenal dengan gerejanya, seperti teman-teman tahu di Prancis mayoritas mereka semuanya Katolik. Oke, teman-teman, sekarang kita sudah turun dari viaduk. Tadi kita ada di lantai 1 di viaduk dan di lantai 2-nya di jalan untuk kereta api. Viaduk seperti saya bilangkan tadi dengan ketinggian 58 meter dengan lebar 292 meter. Cukup tinggi. Viaduk artinya via chemin. Artinya jalan, dan duk artinya conduire. Conduit, saya tidak tahu apa itu Indonesia conduit, tapi kalau di sini dipanggil le chemin conduit. Le viaduc artinya le chemin conduit, bisa conduit dan jalan untuk pakai mobil dan juga jalan bisa pakai lokomotif atau di mana. Cukup tinggi. Merci.
Di sini rumah yang saya lagi buatkan di sini namanya rumah Condales, rumah patrimon di zaman dulu. Dan sekarang sudah direnovasi, di bawahnya ada toko. Oui, comme je te disais, il y a un magasin opticien là, à côté de la cathédrale qui vend des grandes vues, comme ça, mais il faut aller chercher, mais c'est pas très sportif. Là, aujourd'hui, on est à Morlaix, on est monté sur le viaduc, on est sur le viaduc au premier étage. Lihat teman-teman di foto viaduk, mungkin kalian tidak nampak tadi di Prombietas ada orang di sana kita tadi. Sekarang ada kereta api lewat di viaduk, dan di viaduk ini ada sejarahnya, dan suami saya akan kasih terangkan apa sejarahnya atau historinya. Oke. Oui. Alors on va tourner et puis on va regarder ici une petite chapelle. Merci de me traduire. Voilà, il y a une petite chapelle. Alors, pendant la guerre en 1943, le viaduc était quelque chose de très important pour les Allemands pour transporter leurs marchandises. Selama perang tahun 1943, di viaduk jalan yang paling penting untuk orang Jerman untuk transporter tube makanan atau transport. Malheureusement, une bombe est tombée là, à l'emplacement de cette chapelle, et il y avait une école avec des enfants. Kasihan, ada bom nyasar di sekolah, di tempat anak-anak sekolah yang berumur 3-6 tahun, dan banyak yang mati. 39 orang mati. Bon, on va s'approcher là pour voir un petit peu la plaque commémorative. Janvier 1943, on va s'approcher un peu. Lihat. Inilah la no apa namanya? Le jour où la bombe est tombée, c'était le 29 janvier 1943. Pas bom waktu bom jatuh tanggal 29 januari 1943. Donc ça c'est maintenant une chapelle où les gens viennent prier pour les enfants qui sont décédés. Alors il y a une plaque commémorative. Dan ini tempat memoratif di mana anak-anak yang hilang nyawa. Ça s'appelait l'école Notre-Dame de Lourdes. Ini sekolah dulu yang korban de bombardi di tanggal 29 Januari 43, yang nama sekolah namanya Notre Dame de Lourdes, dan hampir 39 orang, dan termasuk satu guru atau religius. Voilà. Oke, terima kasih ya bang. Teman-teman sampai di sini dulu video kita, sampai ketemu.